Good afternoon. Ndaangc zuqc diqv dien, mbuo haaix dauh qiemx zuqc family camp nyei form nor, mingh daaih zorqv oc. Maaih camv dauh nyei wuov bungx nzuonx daaih. Family camp, first weekend of August, August 4th, 5th, 6th เท่าไหร่ เดือน 8 วันที่ 4 5 6 ไป Right? Can you look up, look at time? First weekend is 4th, 5th, 6th. First weekend of August. Friday, the Friday. Okay. เดือน 8 วันที่ 4 lorz ที่ 6 Maaih dauh oix mingh, fih form liuz, mbuo bungx nzuonx lorz juangc jienv mingh. Mbuo lorz duqv cie nor, mbuo juangc jienv cie mingh. Mbuo ganh zuqc liouh cie. Baengh orn nyei aqv. Longx hnyouv zipv mbuo yietc zuangx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo maaih yiem Lomc Go camp fai yiem Fatv Nyei camp fai, fai daaih yietv zuqc maaih nyei fai? Mbuo mienh buangh zuqc naaiv, gorngv jienv waac nyei lorqc. Buangh zuqc doic, gorngv waac camv nyei. Benx longx nyei diuc. Mbuo gorngv waac naaiv se sekv waac mienh mienv naaiv, mv yaac buangh zuqc, buangh doic zuqc njang mienv njang mueic gorngv waac caux doic yaac, norm ziouc mbuo nzingc nzingc hnyouv liuz, mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Dangh mbuo zoux baanc faix aengx gorngv dorngc. Maaih da'yietv zuqc daaih fai? Yiem go nyei diex nor baaix dorngh maaih nyei fai? Any first time visitor, guest? Liuz, maaih benx nyei oc, mbuo zipv mbuo ganh nyei hmuangv doic bieqc juangc jienv ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo daux gaux oc. Mbuo zorqv mbuo nyei phone bungx daaih mingh, bungx daaih lorqc, muangx mbuo ninh mv heuc nyei hnangv. Liuz, mv zeiz nor gorngv mbuo daux gaux jienv fai muangx jienv Ging-Sou ziouc fai phone jienv norm ga'naaiv naaiv haiz wuov taux. Ok, mbuo zungv nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh sienx Tin-Hungh bun yie mbuo Iu-Mienh maaih yie mbuo nyei waac, maaih yie mbuo nyei juoz-jeiv la'nyeic, maaih yie mbuo nyei leiz-fingx. Ziouv aac, yie mbuo gapv zunv doic nauc nimc, njien-youh orn-lorqc, meih naaic yie naaic meih, gorngv taux meih kuh yiem kuh nyanc nyei fai? Ziouv aac, yie mbuo yaac fih hnangv nyei gapv zunv doic, juangc jienv ceng Tin-Hungh, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux ceng Tin-Hungh nyei jauv se oix zuqc longc yie mbuo hnyouv, zuqc longc yie mbuo qaqv, longc yie mbuo lingh wuonh ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, meih mbuox yie mbuo gorngv meih se lingh wuonh, meih se cing-nzengc Singx Lingh, yie mbuo oix zuqc longc yie mbuo lingh wuonh ceng meih. Ziouv aac, yie mbuo dorh sienx Tin-Hungh oc. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv, tov Tin-Hungh ceix mbuo dongh yiem, dongh Yesu daux gaux. Aamen. Hello, baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei, okay. Ih zanc souv jienv naaic wuov deix fai, wuov souv jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv oc. 124 green. Taux Yesu nyei domh qaqv. zuqc baaux nzung? Okay, 124 Green oc. Gorngv gengh haih naaiv baaux nzung, okay? 24 Green. Okay, norm baaux Yesu nor. oc, laengz zingh Tin-Hungh, bun maaih qangx gapv zunv tien. Ih zanc mbuo yietc zungv fongc horc laaix dieh daux gaux fongc horc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh hlo haic, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv norm-norm ziouc, yie mbuo laengz zingh haic. Ih hnoi leiz-baaix hnoi yie mbuo aengx jiu-baang yietc zungv gapv zunv yiem naaiv singx dinc, baaux nzung ceng Ziouv, cai Ziouv, caux ndaamv-dingh. Yie mbuo oix fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc deix zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, Tin-Hungh zungv qiemx zuqc deix zinh nyaanh, mv baac yie mbuo jiu-baang yietc zungv qiemx zuqc zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo Ziouv yaac ceix fuqv bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, yie mbuo laengz zingh. Ih zanc naaiv ziouc yie mbuo fongc horc laengz zingh Ziouv, yaac tov Ziouv ceix fuqv bun laanh oc. Laengz zingh dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox fongc horc. Aamen. zipv mbuo yietc zungv yietc dauh Ziouv nyei biauv ziux ginx ceng mbuo Tin-Hungh. Lomh nzoih gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh! Dorh ziux Ziouv yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh duqv longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo dorh nzung nyei, nyiemz piano nyei, patv guitar nyei, yietc nyungc dorh ziux Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo. Youh ndiev bungx saauh nyei high tech nyei ndiev. Haaix zanc yaac mv duqv lengc jeiv laengz zingh ninh mbuo youh ndiev nyei guanh, dongh mbuo technical nyei jauv oc, youh ndiev mbuo laengz norm buoz bun mbuo gaax. Rachel and Josh right now over there too. Thank you, oh Josh, you there? Thank you. I want to give you thank you first. Mbuo laengz zingh ninh mbuo tengx jienv mbuo cingx daaih diuh diuh mingh duqv sung nyei, mingh duqv yuonh nyei. Laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo ih hnoi mangc taux Yesu heuc auv-guaav nyei dorn nangh daaih. Se gorngv mbuo dorng gau jaa nqox yaac ndortv mi'aqv, maaih maa taux nduqc dauh dorn hnangv. Se gorngv dorn aengx guangc jienv maa mingh nor, mbuo zoux maa mingh haaix nor hiaang hnangv? Nyanc ndiev daic aqv. Se gorngv mbuo dorn yaac daic mi'aqv, mbuo zengc nduqc dauh auv-guaav hnangv nor, mbuo haaix nor zoux? Mv haih nor zoux oc. Za'gengh nzauh camv haic aqv oc. Yie hiuv duqv za'gengh se hungh hec nzauh wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv oc. Dorh ziux mbuo nyei Ziouv weic zuqc Tin-Hungh gengh longx haic. Haaix zanc yiem mbuo ga'hlen tengx mbuo, se gorngv mbuo maaih nduqc dauh maa hnangv, mbuo guangc jienv mbuo nyei maa mingh aqv, gengh mv lamh kaux dorngx aqv. Maa yiem njiec yiem hnamv daaih zorqv ninh yaac lueic mv faanh ziangh aqv. Mbuo hiuv duqv gengh aqc nyei qangx. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo mangc taux naaiv, mbuo gorngv taux Yesu heuc auv-guaav nyei dorn nangh daaih. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi caux jienv doqc mangc gaax oc. Yiem Lugaa Sou 7 zaang 1 yiemc mingh. Nqa'haav maiv lauh Yesu aengx mingh taux norm mungv, mbuox heuc Naa^in. Ninh nyei sai-gorx mbuo caux ninh camv nyei gan jienv mingh. Yesu mingh taux mungv nyei zingh laatc gaengh ndaangc. Buangh zuqc mienh gaeng jienv jiem-daic cuotv. Wuov dauh jiem-daic se auv-guaav nyei dorn. Yaac maaih wuov norm mungv nyei mienh camv tengx auv-guaav fungx jiem-daic mingh. Ziouv buatc wuov dauh auv-guaav, ninh gengh korv-lienh haic ziouc mbuox ninh, Maiv dungx nyiemv aqv oc. Gorngv liuz, Yesu mingh maan benv, gaeng hniev mienh ziouc dingh jienv wuov. Yesu gorngv, Youz aah! Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc nangh daaih jiez sin zueiz jienv wuov gorngv waac. Yesu yaac geu bun ninh nyei maa mi'aqv. Zuangx mienh gamh nziex haic ziouc ceng Tin-Hungh gorngv, Maaih dauh zoux hlo nyei douc waac mienh cuotv daaih yiem yie mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Tin-Hungh daaih tengx ninh nyei baeqc fingx aqv. Yesu zoux naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yu^ndie Deic caux huing gormx nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziepc Ziouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv, meih nyei bou taan Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun taux ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei naamh nyouz oc. Jiez gorn waac, ih hnoi mbuo mangc taux yietc dauh auv-guaav nyei dorn nyei gouv. Maaih camv norm dorngx yiem Ging-Sou gorngv taux fu'jueiv daic hiuv duqv fu'jueiv daic mingh, gengh nzauh haic nyei qangx. I^yipv Mienh yaac nzauh weic ninh mbuo nyei dorn la'gauv zuqc daic. Yiem Mbetc^le^hem Mungv nyei mienh yaac nzauh weic ninh mbuo nyei i hnyangx nyei gu'nguaaz dorn zuqc Helotv daix daic, dongh Yesu cuotv seix wuov. Mbuo mangc taux yiem Ging-Sou gu'nyuoz maaih camv norm dorngx nyei yaac gorngv taux fu'jueiv oix zuqc daic, oix zuqc guangc maengc. Mbuo mangc taux yiem Ging-Sou mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu heuc mbu'ziex dauh mienh nangh daaih? Mbuo jangx duqv nyei fai? Yesu heuc mbu'ziex dauh mienh nangh daaih, 100 dauh fai 10 dauh fai mbu'ziex dauh? Ziouv Yesu heuc buo dauh daic mingh nangh daaih. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux Yesu heuc auv-guaav nyei dorn nangh daaih. Mv dauh auv-guaav mv gorngv ninh nyei mbuox yaac mv maaih mbuox. Mv dauh dorn yaac mv maaih ninh nyei mbuox. Yiem naaiv Ging-Sou mv gorngv taux, weic zuqc norm naaiv norm gungv naaiv mbuo gorngv Naa^in nor naaiv, naaiv se benx mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, ganh fingx mienh. Ziouv Yesu zorc liuz wuov dauh Lomaa nyei baeng-bieiv longx daaih, liuz nor Ziouv Yesu mingh norm laangz. Ziouv Yesu nyei haaix dauh gan jienv ninh mingh, mienh camv nyei gan jienv ninh mingh norm laangz. Mbuo gorngv dongh naaiv maaih fangx naaiv, dongh maaih norm laangz naaiv, Ziouv Yesu yiem wuov jiex njiec oc, yiem jiex Kaa^be^naa^um wuov, mbuo gorngv Kaa^be^naa^um wuov, yiem jiex njiec yangh jauv mingh go nyei, 15 lorz 20 mai nyei dorngx. Ninh mingh norm laangz, mingh taux norm laangz ga'nyiec maengx hnangv. Buatc haaix nyungc? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maaih camv norm dorngx nyei, mv baac yie jangx taux, mbuox taux mbuo jiu-baang, meih jangx duqv meih mingh daauh nzunc fungx sei nyei fai? Da'yietv laanh mienh meih hnamv jiex nyei daic mingh. Yie jangx duqv nyei da'yietv nzunc yie mingh fungx sei. Naaiv se benx deix waac naaic, naaic gaax mbuo da'yietv nzunc mbuo mingh fungx sei, mbuo jangx duqv haaix dauh nyei fai? Mbuo mingh fungx haaix dauh nyei sei, mbuo jangx duqv fai? Yie jangx duqv nyei oc. Yie ganh wuov zanc yie lunx nyei ziangh hoc, nziex 15 hnyangx nyei ziangh hoc, yiem Janx-Taiv deic-bung yiem wuov sunx, nyei die ndortv mingh, nyei die ndortv mingh, da'yietv nzunc mbuo gorngv mingh wuov zouv gemh. Yiem sunx nyei ziangh hoc, mbuo buatc naaiv lorqc, mienh hnoi gengh janx-daic, buatc nyei, mv baac mv zeiz mbuo mienh muoz cien-ceqv mbuo mv zuqc mingh. Mv baac yie dongh mienh ndortv, yie die ndortv naaic yiem wuov sunx nyei ziangh hoc, yie duqv mingh da'yietv nzunc. Se dongh mbuo hnamv jiex, nitv fatv jiex, benx mbuo domh mienh, oix zuqc guangc maengc, mbuo nzauh jiex nyei qangx, nzauh jiex nyei ziangh hoc. Mbuo mangc taux naaiv dauh auv-guaav yaac fih hnangv nyei, dongh ninh ndortv naanc nyei ziangh hoc, ninh nzauh jiex nyei ziangh hoc, kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo mangc taux mienh ndortv nyei ziangh hoc za'gengh kouv haic oc. Daic gengh kouv haic, haaix zanc yaac naanc jienv. Nzunc baav maiv jangx zaaic nyei ziangh hoc yaac haih daaih taux mbuo yietc zungv. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se daic, yietc zungv se zuiz-mienh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih maiv hnangv naaiv, weic zuqc mbuo doix-dekc caux mbuo zoux hngongx nyei sic. Haaix zanc mbuo kouv, mbuo zoux qiex jiez, yaac maaih im nyei hnyouv, caux nzorng Tin-Hungh weic zuqc mbuo buangh zuqc kouv naanc, maiv zeiz Tin-Hungh, se mbuo ganh. Hnangv porv mengh deix bun mbuo hiuv duqv taux kouv naanc nyei jauv, naanc zingh nyei jauv, daic nyei jauv se mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih wuov nyungc. Tin-Hungh zeix ziangx lungh, zeix ziangx ndau, zeix ziangx Aa^ndam nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh oix duqv yietc liuz ziangh. Mv baac mbuo baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh. Cingx daaih ziqc zuiz Tin-Hungh liuz, mbuo baamh mienh cingx daaih oix zuqc daic, oix zuqc guangc maengc, hnoi-hnoi butv baengc, hnoi-hnoi kouv, hnoi-hnoi hnyouv sie, hnoi-hnoi oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh buangh kouv naanc. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Mbuo mangc taux ih hnoi wuov dauh auv-guaav, ninh nyei nqox, Ging-Sou yaac maiv gorngv ninh nqox daic fai guangc ninh, mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux naaiv dauh auv-guaav, ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv. Ninh dorn zuqc guangc jienv ninh mingh. Dongh Ziouv Yesu mingh taux naaiv nyei ziangh hoc, mbuo gorngv Naa^in norm laangz, taux ga'nyiec maengx, buangh jienv mbuo fungx sei nyei mienh, dorh jienv dauh janx-daic gaeng jienv cuotv oc. Gaeng jienv cuotv, mbuo mangc taux da'yietv diuc Ziouv Yesu buatc taux ninh mbuo gaeng jienv janx-daic cuotv, Ziouv Yesu korv-lienh oc. Ziouv Yesu korv-lienh haic. Ziouv Yesu korv-lienh haic taux wuov dauh auv-guaav. Ziouv Yesu haih doqc dauh dauh mienh nyei hnyouv nyungc. Mv zuqc haaix dauh mbuox ninh, mv zuqc haaix dauh gorngv mbuox ninh. Ziouv Yesu taux hnangv buatc mienh gaeng jienv janx-daic cuotv, Ziouv Yesu hiuv duqv naaiv benx nduqc auv-guaav loc aqv. Maaih nduqc dauh dorn hnangv yaac guangc jienv ninh mingh. Ziouv Yesu nyei hnyouv liemh zeih korv-lienh taux wuov dauh auv-guaav, weic zuqc ninh hiuv duqv ndortv naanc ndongc haaix siem, buangh zuqc kouv ziangh hoc ndongc haaix doh naanc. Ninh hiuv duqv taux naaiv dauh auv-guaav, ninh maaih hnyouv korv-lienh taux wuov dauh auv-guaav oc. Hnangv nor, Yesu korv-lienh daaih, korv-lienh haic wuov dauh auv-guaav, Yesu ziouc gorngv, Yesu daaih taux yaac maan benv nqoi daaih oc, maan benv nqoi daaih, Yesu maaih domh qaqv hingh jiex daic. Mbuo buatc wuov dauh auv-guaav gaeng jienv ninh dorn cuotv taux naaic. Da'yietv, Ziouv Yesu korv-lienh haic. Ziouv Yesu gorngv nduqc joux waac hnangv, ninh gorngv mbuox naaiv dauh auv-guaav, meih maiv dungx nyiemv oc. Do not weep, do not cry. Naaiv ninh gorngv, meih maiv dungx nyiemv oc. Yesu mingh taux maan ninh nyei benv. Mbuo hnamv daaih haaix dauh maaih qaqv zoux duqv fai? Mienh gaeng jienv janx-daic cuotv, mienh nzauh gau. Ziouv Yesu gorngv maiv dungx nyiemv oc. Ziouv Yesu mingh taux maan benv. Mbuo haaix dauh gamh nziex, maaih haaix dauh mingh maan janx-daic nyei benv? Haaix dauh mingh koi mangc? Nzunc baav mingh taux huaav zoh gemh, koi nqoi zoh, mbuo maaih ziex dauh zungv zueiz ndiev gamh nziex mingh fatv. Hiuv ndiev go nyei mangc hnangv. Maaih deix mingh taux fatv nyei mangc. Mv baac naaiv ninh mbuo gaeng jienv cuotv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv, Auv-guaav, meih maiv dungx nyiemv oc. Yesu mingh maan ninh nyei benv. Da'faam, Yesu nyei waac maaih qaqv. Ninh gorngv nduqc joux waac hnangv, ninh gorngv, Youz aac. Mv baac yiem Janx Ging-Sou ninh gorngv young man oc. Mbuo Mienh waac faan ninh gorngv youz aac naaic. Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Daic wuov dauh mienh nangh daaih ziouc zueiz jienv gorngv waac. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei Ziouv, janx-daic daic mingh, ninh maan benv hnangv, ninh heuc, Young man, arise. Fai ninh gorngv, Youz aac, jiez sin daaih. Ninh mv zuqc zoux haaix nyungc. Yesu gorngv waac hnangv. Yesu maaih domh hatc maaz, Yesu maaih domh hatc lingc. Yesu gorngv mbuox wuov dauh mienh lunx mienh, Meih jiez sin daaih maah! Ninh ziouc jiez sin daaih, daic mingh. Ninh heuc a'hnangv daaih. Yie naaiv yie, yie ganh m'zing yie mv buatc jiex haaix laanh mienh janx-daic daic mingh heuc a'hnangv daaih. Yie mingh biopv sei ziex baeqv dauh aqv. Yie mv buatc haaix dauh fin-saeng fai haaix dauh fai heuc duqv janx-daic yiem wuov zouv cuotv daaih. Yie mv buatc, yie mv buatc jiex. Mv baac Ziouv Yesu zoux duqv. Ziouv Yesu maaih domh qaqv heuc janx-daic a'hnangv daaih. Mbuo nyei Ziouv naaiv za'gengh nernh haic nyei Ziouv, mv zeiz daic nyei Ziouv. Mbuo sienx nyei fai? Ziouv gorngv, Aamen. Da'feix ginc, Yesu nyei mengh dauh sing buangv nzengc wuov haaix ndau. Mbuo gorngv, Yesu zoux naaiv deix sic nyei fienx sing buangv nzengc Yu^ndie Deic caux huing gormx nyei dorngx. Mbuo hiuv nyei fai? Ziouv Yesu nyei hatc maaz hatc lingc, Ziouv Yesu mengh dauh sing buangv nzengc wuov haaix ndau. Mv dauh auv-guaav ninh nyiemv za'naaic tiuv benx daaih jatv. Ninh nzauh tiuv benx njien-youh daaih. Mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo nyei ndoqc dorn daic mingh, maaih dauh mienh daaih taux heuc ninh nangh daaih, mbuo a'hneiv gau mv zeiz? Hnoi naaic benx njien-youh nyei hnoi. Mv dauh auv-guaav benx njien-youh nyei hnoi. Ninh nzauh nyei kouv naanc liemh zeih tiuv benx njien-youh. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu se dongh naaic aqv. Mbuo dongh nzauh nyei mienh, zanc zueiz jienv tiuv benx njien-youh daaih, zeiz hnangv. Aamen. Haaix dauh sienx Yesu mv njien-youh fai? Dauh dauh njien-youh mv zeiz? Aamen. Orqc, yie guangc duqv mienv mi'aqv. Yie duqv mingh tin-dorngh aqv, yie hnangv mv njien-youh. Mbuo gorngv yietc liuz duqv fin-douh biouv njormh nyei, haaix dauh mv njien-youh? Njien-youh taux daauh taux mueiz oc. Mbuo mangc taux waac naaic oc, deix waac mbuo gorngv da'yietv nyungc, meih mun jienv nyei fai? Meih maaih naanc, meih maaih kuonx hnyouv kouv nyei fai? Yesu ganh haih gorngv mbuox meih, maiv dungx nyiemv, yie orn meih caux bun njien-youh meih nzauh nyei hnyouv. Mbuo nyei Ziouv Yesu haih zoux duqv nzengc. Mbuo zueiz jienv naaiv m'nqorngv mun, ga'sie mun, nzauh, maaih baengc zingh, Ziouv Yesu gorngv, yie orn hnyouv meih. Mbuo nza'heix njang hnoi mbuo haih guangc maengc, nza'heix njang hnoi mbuo haih daic, nza'heix mbuo dorn mbuo sieqv haih guangc, mbuo haih biaux. Ziouv Yesu gorngv, yie orn hnyouv meih, maiv dungx nyiemv, maiv dungx nzauh. Yie tengx meih jaiv youh nzauh. Yie orn hnyouv meih, bun meih duqv kuh yiem. Mbuo nyei Ziouv Yesu haih zoux duqv nzengc. Haaix dauh haih zoux duqv? Yiem naaiv baamh mienh maiv maaih haaix dauh zoux duqv. Mbuo nyei Ziouv Yesu nduqc weic Ziouv hnangv, ninh haih zoux duqv. Se mueiz waac, Yesu heuc auv-guaav nyei dorn nangh daaih. Maaih norm hnoi Yesu ziouc gorngv, Jiez sin daaih maah! Daic nyei mienh jiez sin daaih ziangh jienv, yaac duqv gapv zunv caux hnamv nyei mienh juangc yiem. Ging-Sou gorngv Yesu oix sortv ninh mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Zuiz caux daic nyei qaqv maiv maaih aqv. Taux wuov norm hnoi, daic nyei qaqv yaac maiv maaih aqv. Zuiz yaac maiv maaih daaih gunv mbuo. Taux wuov hnoi yaac maiv maaih baengc zingh aqv. Mbuo njien-youh taux daauh taux mueiz yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Dauh dauh mienh daic mingh bueix jienv wuov zouv-gemh, taux nqa'haav laai hnoi nangh nzengc. Nangh nzengc, mbuo ginx dauh mienh nangh nzengc. Mv gunv mbuo maaiz 100000 nyei zoh, gorngv-bieiv ndapv jienv haaix longx yaac, taux hnoi zouv nqoi nzengc. Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, Ziouv Yesu gorngv, Yauh en aac, hnangv maac saan aac, jiez sin daaih naaic. Ginv dauh yiem zouv cuotv nzengc daaih, faaux lungh mingh buangh mbuo nyei Ziouv Yesu, duqv mingh tin-dorngh. Ginv dauh mienh nangh nzengc oc. Mv gunv mbuo buov daaih dorh mingh guangc nyei koiv, haaz daaih ndiangx-gorn yaac baac, taux hnoi Ziouv Yesu heuc, taux meih nyei mbuox hnangv, yie mbuo zouv, benx mbuonv yaac baac, ninh gapv benx sin daaih nqaang benx liuz. Mbuo nyei Ziouv za'gengh henv haic, mbuo nyei Ziouv za'gengh nernh jiex nyei Ziouv gaax. Mbuo zaangc maiv zeiz daic nyei Ziouv, mbuo zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Yesu, dongh nangh daaih nyei Ziouv, haih guangc duqv mienh nyei zuiz, yaac heuc duqv janx-daic nangh, yaac haih zorc duqv baengc longx. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnangv nyei fai? Hnangv yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, Aamen. Ih hnoi yie tengx mbuo lengc jeiv daux gaux, haaix dauh maaih baengc deix cuotv, yie gorngv Ging-Sou hnangv mbuoqc naaiv liuz, tengx mbuo daux gaux liuz, dangh mbuo maaih camv